Shalom, damang dainang, selamat mengikuti ibadah di hita. Suang songoni na dibagas, iman na live streaming. Adorang suta buka, permingguota, martang yang nahohom mahita. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna, ruas nihuria nahina holongan. Masuk mahita di Minggu 10 tolu dung Trinitatis di ujung di bulan Agustus di taonon. Marlas ni roha mahita dina paradeho rohata laho mamuji debata nama narihon ngoluta natotong manogu-nogu hita. Di boto debatado na di roham. Di baheni marlas ni roha mahita. Tapuji ma ibana marede mahita. Sian bukuede nomor 24 ayat sada dohot ayat 2. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debata do anakna, gabe pardengganan taringot tu dosata. Hamu ale akadongan, molosongoni dihaholengi debata hita. Ikut doho dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, na sokal jalana bonar, dialohodo na gijang marroha, jala dipati bohodo na serep marroha, alanii upangido hami tuho, sayramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alay togu-togu hami, marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami, diadopan ni halak saluhut, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta, marede mahita sia bukuede nomor 122 ayat pitu dohot ayat 8. Yesus anakni, debata
Atik ni debata dihita di Minggu 10 tolu dung Trinitatis sadarion. Ima natar surat di sada Petrus bidu 5 ayat pitu. Tinggak kon hamuma nasana hinol sohon ni rohamuna tu ibana. Ay disarihod dohamu. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Bartepatik nih. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sia bukede nomor 220 tolu ayat 2. Tatopoti madosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya asi maroham dihami akan na mangarsakot dosa nami. Saya sahapi matubaga san rohanami, hasesaon ni dosa nami i. Lehon matuhami, todim nabadiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami, marhapor seaon, laho manggotapon, nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu, jalan nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Roma hamutuau asa mangolu tondimuna ninna Tuhan Jahoba. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar di baik hu songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sia bukede nomor 404 ayat 3. Dawe
ni debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di buku ende bidu 2 mamuka sian ayat 8 sahat rodi ayat 10 tolu tajahama marsika soring di rupa suara ni hasudungan ni rohaku doi idama nungaro ibana marikat sian akka dolok marhajingjang di atas ni akka robean. Dungi makuling mahasudungan ni rohaku didok mandok au hehe maho aleha soloan ni rohaku na mauli utus jalan luar maho. Nunga pola mulop akka bunga-bunga di ladang, nunga jupang tiki para deon, nunga pola tarbege suara ni adduhur titi di tanotai. Ima sahatna martua doaka na tumangihon hatani debata jala nau peopsa amen. Tapuji matuhatta maredde mahita sia buku ede nomor 622 ayat sada. Tidakkom ma haporsiaotai songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahitamadok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan natu mopalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman natinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di parbadia andorang sohabuhan ido tuhata natumaon na bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang natu atu banwatoru dung ditanom na mulak mangolo di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sugut tanuon manguhumi halak na mangolu doho namate au porsea diton di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doho dihasan di dosa doho dihatai namandok mulak mangolu sogo daging ni halak na mate doho dihangoluan na sora suda amen. Tabege matiting di minggu ta sadarion.
Shalom, selamat hari Minggu, salam sejahtera untuk kita semua. Warta Minggu tanggal 29 Agustus 2021. Yang pertama, nama Minggu tanggal 29 Agustus 2021 adalah Minggu ke-13 setelah Trinitatis, dengan topik minggu Diboto do Nadiroham, Tuhan mengetahui isi hatimu. Na paduahon rencana pernikahan. Pemberitahuan kedua, akan menerima pemberkatan nikah saudara Naratama Guntario Marpaung, putra dari Bapak Halomoan Marpaung almarhum, Ibu Marintan Borhutapea, anggota Jemaat HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, dengan saudari Dini Sihar Mugabe Boru Togatorop, putri dari Bapak Luhut Hasiholan Togatorop, Ibu Rosinta Boru Silalahi, anggota Jemaat HKBP Pejuang Resort Palmarum, Distrik 19 Bekasi. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 4 September 2021, pukul 9 WIB, bertempat di AKBP Pejuang Resort Palmarum, Distrik 19 Bekasi. Kiranya Tuhan memberkati rencana pernikahan mereka. Pemberitahuan kedua, akan menerima pemberkatan nikah saudara Mikael Hamonangan Melau, putra dari Bapak Sintua Jawane Melau, Ibu Marisi Herlina Borusihite, anggota Jemaat HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, dengan saudari Abigail Mida Milofetri Theodora Boru Panggabean, putri dari Bapak Donald Panggabean, Ibu Neti Ronauli Boru Siahan, anggota Jemaat HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 4 September 2021 pukul 10 WIB, bertempat di HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati. Kiranya Tuhan memberkati rencana pernikahan mereka. Pemberitahuan pertama, akan menerima pemberkatan nikah saudara Thompson Lambok Purba, putra dari Bapak Marolo Purba, Ibu Siti Borusitumorang, anggota Jemaat HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati dari Uek Tengah, dengan saudari Septia Ulina Boru Hasibuan, putri dari Bapak Antonius Hasibuan almarhum, Ibu Sintua Tati Rida Boru Samosir, anggota Jemaat HKBP Kernolong, Resort Jakarta. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 11 September 2021 pukul 10 WIB, bertempat di HKBP Kernolong Resort Jakarta. Kiranya Tuhan memberkati rencana pernikahan mereka. Yang ketiga, anggota Jemaat pindah. Mulai hari ini Minggu tanggal 29 Agustus 2021 telah pindah anggota jemaat, yaitu Nyonya Pasaribun Nurmian Boru Purba dari Uek Condet Batu Ampar, pindah ke HKBP Taman Wisma Asri, Resort Taman Wisma Asri, Distrik 19 Bekasi. Kiranya mereka menjadi jemaat yang bertumbuh di gereja yang baru. Yang keempat, ulang tahun ke-70. Pada hari tanggal 25 Agustus 2021, Ibu Nyonya MC Mamora Sintua Hormainta Boru Melau telah genap usia 70 tahun dari Uek Rambutan 2 sesuai program Gereja KBP Resort Keramat Jati tahun 2021. Gereja memberikan ulos dan penyampaian ulos tersebut dilaksanakan pada kebaktian jam 11.30 WIB. Kita doakan menjalani kehidupan ini sehat dan Tuhan memberkati. Pelayanan diakonia. Jemaat meninggal pada hari Jumat 27 Agustus 2021
telah meninggal dunia Ibu Erisma Boru de Bataraja, tutup usia 41 tahun 1 bulan, meninggalkan Amang Sastro Adonia Tinambunan dan 4 orang anak dari Wekduku. Kiranya kita berdoa semoga keluarga yang ditinggalkan cepat dapat terhibur. Yang kelima, bansos. Dalam rangka ulang tahun Inang Nyonya Sintua Murni Boru Tampu Bolon yang genap usianya 67 tahun pada tanggal 25 Agustus 2021, maka dengan ini keluarga memberikan bansos kepada jemaat HKBP Keramat Jati sebanyak 300 paket yang sudah dibagikan pada hari Sabtu tanggal 28 Agustus 2021. Parhalado dan seluruh jemaat mengucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Yang keenam, kegiatan Tahun Pemberdayaan Distrik 8 DKI Jakarta. Dalam rangka penggalangan dana pelaksanaan orientasi Tahun Pemberdayaan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta melakukan penjualan kartu etol dengan logo HKBP. Kartu ini yang didistribusikan ke setiap resort dan huria. HKBP Keramat Jati menerima 200 kartu etol. Kami menghimbau jemaat yang ingin memiliki kartu etol dengan logo HKBP dapat membeli dengan harga Rp100.000 dan menghubungi Sekretaris Huria Sintua J Manurung nomor HP 0813 1133 7592. Lain-lain, rencana pemilihan 1 orang MPA dan Dewan Marturia. Pemilihan 1 orang MPA dan Dewan Marturia direncanakan akan dilaksanakan pada hari Selasa 31 Agustus 2021 dalam sermon Parhalado. Kedua, kegiatan kebaktian. Kebaktian di gereja. Kebaktian Minggu tanggal 29 Agustus 2021 di gereja karena pandemi COVID-19, kebaktian masuk 4 kali, demikian tatanannya. Masuk pukul 6 WIB, bahasa Batak dibatasi 300 orang atau kurang lebih 25% dari kapasitas kursi, yaitu WEK Tengah, Balai Kambang, Keramat Cililitan, BS Taman Harapan, dan Keramat Jati 1. Masuk pukul jam 09.00, bahasa Indonesia dibatasi 300 orang, yaitu WEK Condet Batu Ampar, 3 Mei, Cililitan Besar, Cawang, dan Kalibata. Masuk pukul 11.30, bahasa Batak dibatasi 300 orang, yaitu WEK Rambutan 1, Rambutan 2, Lubang Buaya, Kalisari, dan Perserahan. Masuk jam 17 WIB, bahasa Indonesia dibatasi 300 orang, yaitu WEK Keramat Jati, WEK Makassar, WEK Duku, dan WEK Cijantung Pasar Rebo. Kebaktian secara online atau live streaming. Gereja mengadakan kebaktian secara online atau live streaming melalui media YouTube channel HKBP Keramat Jati kepada jemaat yang kurang sehat atau belum divaksin. Kebaktian di rumah masing-masing. Prosedur protokol kesehatan HKBP Keramat Jati selama masa pandemi COVID-19. Yang pertama, wajib memakai masker selama di lingkungan gereja. 2, wajib mencuci tangan sebelum memasuki ruang ibadah. Yang ketiga, wajib menjaga jarak minimal 1 meter. 1 bangku diisi 2 orang. Yang keempat, wajib mengukur suhu tubuh di atas 37,5 derajat Celcius, tidak diperkenankan memasuki ruang ibadah. Selanjutnya akan ditindaklanjuti di Poliklinik Huria. Yang kelima, wajib jemaat yang memasuki ruang ibadah yang sudah divaksin. Yang keenam, wajib menghindari kerumunan maksimum 4 orang di lingkungan gereja. Yang ketujuh, sesama jemaat Parhalado saling mengingatkan melaksanakan protokol kesehatan.
Yang ketiga, pemberitahuan dan ajakan. Melihat perkembangan kondisi daerah DKI Jakarta yang sudah semakin membaik sampai dengan saat ini, setelah pelaksanaan PPKM level 3 dan berpedoman pada lampiran surat keputusan Gubernur Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta nomor 974 tahun 2021 tentang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 4, nomor 7 tentang kegiatan peribadatan, dan hasil sermon Perhalado tanggal 25 Agustus 2021, maka dengan ini kami menginformasikan kepada seluruh jemaat HKBP Keramat Jati sebagai berikut. Yang pertama, mulai hari ini Minggu tanggal 29 Agustus 2021, HKBP Keramat Jati akan melaksanakan 4 kali ibadah setiap minggu, yaitu ibadah pertama jam 6 WIB bahasa Batak dengan tatap muka. Ibadah kedua jam 9 WIB bahasa Indonesia dengan tatap muka dan live streaming. Ibadah ketiga jam 11.30 bahasa Batak dengan tatap muka dan live streaming. Ibadah keempat jam 17 WIB bahasa Indonesia dengan tatap muka dengan kapasitas di dalam gedung gereja maksimal 300 orang. Yang kedua, ketentuan untuk pelayanan dan jemaat yang akan mengikuti ibadah tatap muka adalah sebagai berikut. Usia minimal 17 tahun. Kondisi sehat dengan suhu tubuh maksimal 37 derajat Celcius yang dicek saat memasuki gereja. Sudah menerima vaksinasi dengan menunjukkan sertifikat vaksin, baik berupa print out atau melalui aplikasi Peduli Pelindung pada ponsel. Melaksanakan protokol kesehatan ketat dengan tetap menggunakan masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak dan tidak berkerumun. Petugas Satgas COVID-19 harus dengan disiplin mengingatkan setiap orang yang akan masuk ke gedung gereja untuk mencuci tangan dan mengatur tempat duduk bagi jemaat yang hadir. Yang ketiga, pelaksanaan ibadah pemberkatan dan peneguhan janji pernikahan dapat dilaksanakan dengan kapasitas 50 orang dengan ketentuan sebagai berikut. Usia minimal 17 tahun. Kondisi sehat dengan suhu tubuh maksimal 30 derajat Celcius yang dicek saat memasuki gereja. Membawa surat swab antigen dengan hasil negatif khusus. Keluarga kedua belah pihak, pihak peranak dan perboru. Jadi untuk poin C ini swab antigen ditujukan hanya untuk pihak keluarga, orang tua, pengantin, demikian juga perboru. Sudah menerima vaksinasi dengan menunjukkan sertifikat vaksin baik berupa print out atau melalui aplikasi Peduli Pelindung pada ponsel. Melaksanakan protokol kesehatan ketat dengan tetap menggunakan masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak. Pihak gereja melalui petugas Satgas COVID-19 akan dengan disiplin mengingatkan setiap orang yang akan memasuki gedung gereja untuk mencuci tangan dan mengatur tempat duduk. Untuk poin A, B, C, dan D, pihak keluarga harus dengan tegas mengingatkan kepada setiap orang yang diundangnya yang akan menghadiri ibadah tersebut. Pemakaian gedung serbaguna akan dibuka dengan kapasitas 50 orang. Pelaksanaan sermon Perhalado, sermon sekolah minggu, dan PHD kategorial, pertandingan UIK di gereja, katehisasi CD regular, katehisasi CD khusus, konseling pranikah dapat dilakukan dengan tatap muka dengan berpedoman pada ketentuan di atas poin 2 dengan sangat disiplin. Demikian pemberitahuan ini disampaikan untuk dapat dimaklumi dan kita laksanakan bersama. Ketentuan ini berlaku sampai nanti ada perkembangan berikutnya dan jika ada perubahan akan diinformasikan kembali kepada seluruh jemaat. Marilah kita terus berdoa agar kiranya Tuhan memberkati kita dan kiranya pandemi COVID-19 segera berlalu sehingga kita dapat kembali menjalani hidup dan aktivitas dengan nyaman. Salam sehat dan tetap lakukan dengan disiplin protokol kesehatan.
Jakarta 28 Agustus 2021, Pendeta HKBP Resort Kramat Jati, Pendeta Dr. Anna Cehapera, Boru Pangaribuan, ditandatangani. Panitia HUT ke-57 tahun dan Pesta Gotilon. Susunan panitia HUT ke-57 tahun dan Gotilon dapat kita baca dalam warta jemaat. Undangan rapat. Bersama ini diundang rapat panitia HUT ke-57 tahun dan Gotilon pada hari Senin tanggal 30 Agustus 2021 jam 16 WIB, tempat ruang serbaguna. Adapun yang diundang rapat sebagai berikut. Yang pertama, semua penasehat, pelayanan penuh waktu, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, dan MPA. Yang kedua, koordinator seksi acara. Yang ketiga, koordinator seksi konsumsi. Yang keempat, koordinator seksi perlengkapan dan dekorasi. Yang kelima, koordinator seksi dana. Yang keenam, koordinator seksi dokumentasi. Yang ketujuh, koordinator seksi humas. Yang kedelapan, koordinator seksi keamanan dan kebersihan. Yang kesembilan, semua ketua penguatan KOR. Yang kesepuluh, semua ketua WEK. Demikian warta minggu ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, Horas. Sonari acara pasahaton ulos tu halak inang Nyonya M. Simamora, Sintua Hormainta Boru Malau. Sama asa diber kamera dot keluarga dohot. Iya. Kalau jaga jarak dah. Adong keluarga boruna anakna. Menghadap dia dong. Terus kan? Iya. Ya. Jadi di Hamuna inang Nyonya M. Simamora, Sintua Hormainta Boru Malau. Celas doruh hurhita marhite huriaon ala beliau Tuhani gajang ni umur dihamu gonop ma gok 70 tahun ma umurmu inang. Adorang pasat hami ulos tu hamuna ison adong pasat hami marhite hatan di bata di poda tolu ayat 10 di tanganna siamu do gajang ni umur jala dia birang nado hamuraon dot hamuliaon. Umur panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Pasa tubuh dingin-dingin jonok tu simartolu. Horas matodi madingin pirma todi matogu. Saat-saat ni solu sesah mah tu lebuan. Saat mahmu liling mangulu jala sai diiring-iring Tuhan. Selas maruham inang tang yang nami toptong ma dia Tuhani hai pason habisuhon dot hagogoon pangido ma sai lehonon ni Tuhanido tuho di bagasan bengek ni roha. Amin.
Dia mau inang pedita nami. Si Tuhan nami. Doh sudah akadong aku. Itu tuh bersaksi doa sungonari. Di julum muna bersaksi doa. 10 bulan mau dekat mau dong nanggo sa pipiti. Holan reba alay mangolu dupiaw. Tanggal 26 masuk maaw hona kopik di rawa maaw di rumah sakit Ridwan. Alay na hutang isap di si hadi ka maaw di paturun siya mobil ambulan langsung tukuburan. Holan iman na sa'yo bayakon jadi saya tangis doaw. Alay gabi marede maaw. Edekku nomor 227 Jesus ngolu nito dekku. Alay molo ayat perjolo kedua ketiga keempat kelima. Wede hodoi sahali-sahali. Alay molo ayat paunoponi. Saya hulak-hulak doi wede hod. Alay nama terakhir. Tadi mima say paian dia unte nobus me say patama mulai saya ulak-ulak duit dia ni. Alana merbaga-baga no Jesus Kristus. Roy bana tu portibion. Mate mangolu naik tu surga. Marhuai bana naik tu surga. Menyampat tempat bagi orang yang percaya bahwa Yesus itu adalah Tuhan. Tuhan ikut doa Tuhan. Ikon doa di baga-bagami. Di surga hasonangani doa Tuhan. Ampun ya Tuhan. Porsea situ doa. Hodo Tuhanku. Hodo debataku. Hodo rajaku. Mata manang mangolu. Sahat di tanganmu do daging do hotodiku. Wala ni may nang pagdita edikku. Ala na nama terakhir naro aku kumate doau. Aku ingat tanggal 3 au lahir. Jalan ke aku paruh aku ni. Dong pemula kau siar rumah sakit Ridwan. Liling-liling agak sadar mau. Bah, ada yang tanggal 25 Agustus sampai ulang tahunku sampai 25 Agustus. Pas mau sampai 70 tahun. Tuhan Yesus berjunai oh Tuhan. Berjunai oh Tuhan Yesus. Dia udah tahu dosaku. Boy hidup ya 70 tahun. Malu boy. Pagajak sa umurku. Digijam ni 70 tahun. Leo madihami sudah huriam. Keramat jati khususnya. Padahal siap kami. Corona Tuhan. Allah kami Tuhan. Bama mudarmu nabadiai Tuhan. Maka kami sudah lindungi gereja kami dengan lingkungan gereja kami ini. Biar jangan bisa masuk wabah-wabah. Oh Tuhan, oh Tuhan, mau lihat sama Tuhan. Apalagi dia mau dengan aku lansia. Terus depan Tuhanmu nggak malum be, nggak buhabe. Itang yakuk kamu. Sungani do pati tapi di telepon doa
si tua wek rambutan dua mau lihat sama dia mau lihat inang mau lihat datang yang muna sudah di jalan tuh hatta datang yang tak di jalan datang yang muna mau lihat sama dia sudah amin. Tapuji matuhata, marede mahita sia bukede, nomor 120 lalu. Ayat sada dohot ayat 2. Dameni debata nasumurung sian salut na roha imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Apa kabarnya? Sungguh baik. Muliate. Saya mau menyapa buat jemaat kita yang ada di rumah kita masing-masing, manang di rumah sakit, manang di dia pehamuna sonari, sarupado, sapa nami Tuhamu sudena, shalom, apa kabar, arop dorohanami sude hamuna di bagasan, hai pason, molo hurang hipaspe, toktong hita jonok tutuhani atong tapasada marohatta laho tumangihon hatani debata nagabe turpuk jamita dihita ima minggu 10 tolu dung trinitatis sian buku Markus biddu pitu mamuka maisian ayat 10 pitu saat rodi tu ayat 20 tolu hujahama saluhut turpukon. Jadi dung muli ibana jala holang sian natoropi disukun akasisian nama ibana siala upama odeng. Gabe didokma tunasida asa dohot dohamu hape so mangarti. Dan dapat
rohamuna so tarbahen ramun jolma bahenon ni nasa na roh sian ruar tu bagasan ibana. Aiso manang bongoti tu bagasan rohana tu butuha doi laho dungi bolong doi muse diinganan nasoding asa gabe ias do salhutna si panganoni. Alai oddo na ruar sian jolmai ido mangaramuni ibana. Aisian bagasan sian rohani jolmai do roh pikiran na jahat parmainanon panakoon pamunuon pangalakupon pangahution hajahaton pangasion pargadubuson pangorgangon pangisahion gijang dohot neang ni roha naro sian bagasat do saluhut aka hajahaton odeng jala akaido na mangaramuni jolma ima sahatna. Hurian itu hata dihamuna amanami inanami sude hita na matohoti ibadah minggu di jam 10.30 marhite live streaming manang marhite hita na rotu garejaon nunga hurang lebih 2 bulan kita dan tatap langsung holan marhite live streaming ala situasi pandemik COVID-19 sia na di pakaluar pemerintah PPKM darurat PPKM level 4 nuaing PPKM level 3 dihubukkan nakening kesaksian ni inang nama jalo ulos ala gok umurna 70 tahun. Salah satu nasida nahona COVID. Nangadong naro tu gereja pe. Nunga mengalami songo dia do pangotak ni kopiti macai susah. Berat bahkan sia halak ma modding sian huriatta alani COVID-19 siai. Lapatanna alani basa-basa ni Tuhani maon. Boy hita pajupang muse. Molo secara hagogotang dang tukita. Alai alani dilehot debatado tuhita. Dalan jala hagogoon hasabaron saboy hita romuse tu garejaon. Luar biasa holong ni debata tu hita saluhutna. Dang di pasobu hita di bagasan arsak terus menerus. Dang di pasobu debata hita terus menerus tariluilu. Alai dile Tuhani tu hita hagogoon, hasabaron. Sesuatu yang luar biasa pembentukan karakter hita ganup pasti adong do di bagasa 2 bulan on perubahan sikap di hita. Mungkin nasyalaw kita neang menjaga haipason halenuang nga tajamot tobe rikok na kesehatan ala molo sehat kita stamina manang imun pe stabil ale molo so sehat kita gale-gale songoni kurang teratur mangan ya dang teratur modom ya dak teratur istirahat lai boy hita belajar sian pengalaman na pedua lihon tiki tahun 2020 nuaing 2021 tok tong do hita
marsiajar macamoton hai pasotta. Mungkin sebelum COVID ya boy lomo-lomota menjaga hai pasonon perlu tidak perlu begitu. Alain waing dung ro COVID 2020 sak sonari lam tasadari rekok situtudo hai pasoni. Tapuji matuhatta jalata terusum mate emang inang sude hita mandoho tilap streamingon asa tetap hita menjaga hai pasotta dohot protokol kesehatan. Sonari tatangihon ma hatani debata nunga sian bibel nakaning. Topik minggutta madok tu hita di boto debatado na di roham. Di boto debatado na di roham. Ahado ulaning na di bagasan roham. Inang, amang, na pasobulung, remaja, hamu sudi. Ahado na di bagasan roham sonarion. Debata maboto na boto do debata siya kita sendiri isi do hita ana di bagasan rohat tahun bahkan na sobui tahilala alai di boto debatado songo dia na di bagasan na ubagas di rohat tai. Na mungkin nasyalaok kita nunga manabuniho ni alay dang tartabuni hita di jolo ni debata songo dia do hadiryot tahun. Turpukon mangrupi hita mangaleon alus tu hita ima panugunuguon dia do lomo ni rohani debata. Dot dia do naso lomo ni rohani debata. Dia do naramun. Dia do nasoramun. Di jolo ni debata. Dia do naso halal. Manang najis. Dohot na halal naso najis marhite pangatusion ni debata dan marhite pangatusyata. Taida bangsa Yahudi terkenal dot adat istiadatna. Adat istiadat nasidaon macek kuat. Gogodo adat istiadat sian hata ni debata. Ido na dipicang debata nasida ala manganggarhon adat istiadat nasidai. Sian lomo ni rohani debata. Komunitas nasida Porsia bahwa debata mamilit nasida laho mangalehon contoh na positif taringo tu habadiaon dot hayason kebersihan tu halak na asing na mamereng nasida. Salah satu ima soal hayason laho marsipanganon. Casing lebih kuat daripada corn inti. Casing manang penampilan, ya, adat istiadat lebih menonjol sian hata ni debata. Odo nadi picang debata nasida marhite turpukon. Persoalan antara hal parise dot akasi boto surat taringot tu sikap akasi siani Tuhani
nasoyas nasida tanganna laumangan roti. Buima teida di ayat 5i. Buasa so diuton akasisiani adat niaka naung di suaton nasida. Di ayat 5 di dogma songonon. Jadi disukun akaparise dot akasiboto surat maibana. Buasa so diuton akasisiami adat niaka si tua-tua aira mudo tanganna mangan roti. Ima pataridahon bahwa sangat menonjol di nasida adat istiadat daripada songo dia do sasitongna na digil debata sian nasida ima di ayat onomi. Alai nina ibana memadok nasida si tongdo dapat dihamu pangaci na si nurirakon ni si Jesaya songo natar surati di papuji-puji pamangan ni bangso oddo au alai ia rohan nasida dodo sian au. Hamuna kadongan upasojo satok kidison. Sada poin na umarga siya ni ya. Hata ni debata ido nagabe ojahan di ngolutta meluadong pe adat istiadat meluadong pe aturan peraturan kebiasaan tradisi di tonga-tonga ni huriatta naing ma ojak di bagasan hata di debata. Unang gabe utibo na asingi kesingi sian hata ni debata. Semoga on naboy mangurupi hita. Jala di ayat pitu di bahasa Indonesia di dok percuma mereka beribadah kepadaku sedangkan ajaran yang mereka ajarkan ialah perintah manusia. Jala magopodo pambahin nasida pasangaponau ai patik-patik ni jolmado di podahon nasida. Hata dison pambahenan nasida di bahasa Indonesia tumakas ima beribadah. Ya. Bahado peribadahan tahun. Apakah betul-betul lomo rohani debata mida parsobauta mida pambahenata marhiti padohan ni Yesus tu nasida na korason iso mahita mamereng manatap bahwa dia do lomo ni rohani debata dot dia do nasolomo rohani debata di ngolukku di ngolutta. Sikap nasida na lebih menonjol na binain ni nasida ketimbang hata ni debata. Ido na dipicang debata, ido na ditegur debata. Jala dang tedeng aling-aling. Dung ditegur debata taida ma di bagasa turpukon ayat 10 itu. Songo dia ma sikap ni Yesus disi didok. Jadi dung muli ibana jala holang sian natoropi. Holang sian natoropi. Hata holang di son di bahasa Indonesia ima menyingkir. Di bahasa Inggris head left. Lapatanna telah meninggalkan
telah pergi. Di bahasa aslina Eikhe Afesi. Dan lomo rohani di batang. Ditinggalhon. Lawi bana. Na penting nga dibicang di batang. Boy ma tabayakon hamuna kadongan. Songo dia na masai. Mabain Yesus ikon patuduan sikap bahwa dang lomo rohani Yesus disikap ni nasida si boto surat dot halak parise. Laos dipakai akasisian nama momeni lo mangatusi upama na binay ni Yesus. Yesus mangadolhon muse alusna tususian na ima di ayat 10 1 ayat 20. Ahado intina na parjolo. Di ayat 10 takas didok. Naso tarbain ramun jolma bahenon ni nasa naro sian ruar tu bagasan. Kitab Markuson, kitab na jauh lebih asli, lebih autentik sian kitab Matius, Lukas, Yohanes. Dan pola dong tafsiran gejang dibahin si Markus. Ala disorot ibana, dia do na inti-intina. Sehingga keaslian maceterida do di kitab Markuson. Ima di ayat 10 walwi bahwa dang dapat rohamu naso tarbain ramun joma bahenon ni nasa naro sian ruar tu bagasan ibana. Dungi napaduahon di patorang di si na ruar sian jolmai ido mengaramuni dirina. Ima mulai ma di patorang di si di ayat 20 sada 1 ayat 22. Hamuna kadongan di ayat 20 di ayat 20 sada adok kalimat di si ai sian bagasan sian rohani jolmaido roh pikiran ni jahat dok seterusnya sian roha di bahasa Yunani kardia lapatanna sanubari jantung intisari kalbu heart hati. Ahdo nanaing taputik di bagasan tikion hobar tu situasita ganup hita na parjolo. Dipangido tu hita asa ha porsiau ni halak Kristen ha porsiau ta dan terletak sian ukuran standar makanan dan minuman dot hayason dan gabe ukuran ni ikon nayas memang ikut do hita memuri asa boy hita mangan asa tebo songoni namun dang gabe ipatik buah akan nasida setabi gelandangan emper-emper dalan dang kadong sanga mangalui cuci tangan aik songoni mana dong songoni ma dipangan. Yesus sendiri
nang tarsilangi jala pola mate ibana manaon hapursuhon ala menanggung akka dosata. Kotor sampai setebi dang marpahian tuhatai dang sanga merebit ati emang inang songoni ido sasitong na gambaran ni hita joma hita naramunon gabe dibuat Tuhan ima ibana ma ketina pola be si bahas-bahason taringu tu adat istiadat nasadai hayason alai lebih siani bahwa di pangido debata siak kita saluhutna ima menjaga majamoton mengeramoti rohaton. Soekarno mengutip, saya kutip dengan kata yang diucapkan pada masa hidupnya. Jika kita memiliki keinginan yang kuat dari dalam hati, maka seluruh alam semesta akan bahu-membahu mewujudkannya. Salinari, jahat. Jika kita memiliki keinginan yang kuat dari dalam hati, maka seluruh alam semesta akan bahu-membahu mewujudkannya. Lapatanna, pada saat Soekarno memperjuangkan kemerdekaan bangsa Indonesia, sangat ditekankan bohado hasadauni rohani bangsoi olodo merdeka, olodo berjuang, olodo kerja keras membangun bangsaon lo malua sian perbudakan hasusaan los ido neng dohono ni turpukot tu hita songo dia mahita mangaradoti rohatta. Dunia mengatakan bahwa kecerdasan intelektual kita yang menentukan jalan kehidupan kita. Makana sudah kana poso bulung aka generasi muda aka pahuputta ya, taingot sak sonari akan tua-tua tanah jolo paborhaton hamuna sikola tu Jakarta manang tu dia asa adong perubahan ningolu asa malo. Dunia mengatakan bahwa kecerdasan atau intelektual kita yang menentukan jalan kehidupan kita. Tetapi firman Tuhan menegaskan bahwa hati kitalah yang memiliki peranan dan kunci penentu jalan kehidupan kita. Lapatanna. Dan sukup holan parbinotoan. Dan sukup holan teknologi canggih. Alai ikon mulak kita. Ima. Maka hasiholi hatani debata. Nagabe hanggulwatta. Roha na ditorangi hatani debata. Mga leon hagogoon. Lo mga dobi anamasa. Lapatan ni hatan debata di 2 Timotius 3 ayat 10 ay nasa surati sinihaton ni debatado jalahasea mamodai mamitsang paululihon manugunogu di bagasan hati goran.
Di Efesus 3 ayat 10, aku berdoa supaya ia menurut kekayaan kemuliaannya menguatkan dan meneguhkan kamu oleh rohnya di dalam batinmu. Hamuna kadongan nahina holongan atong tajaga ma rohatay gabe inganan ni todi porbadia lo mangurupi hita paulihon buah do cara menjaga rohatay asa sehat na parjolo. Bebaskan hatimu dari niat membalas kejahatan dengan kejahatan. Bebaskan hatimu sebagai untuk sukacita Allah melimpahi di dalamnya. Ketiga, bebaskan hatimu menjadi tempat untuk selalu berkomunikasi dengan Tuhan. Keempat, bebaskan hatimu untuk senantiasa bersyukur kepada Tuhan. Sadarion ma acara pasahaton ulos jala ulang tahun ni inang Nyonya MC Mamora Sintua Hormainta Berumalau 70 tahun pada saat 25 Agustus. Ale laos berketapatan musee ulang tahun ni tong do sintuaon dengan muna ditiki ate ima inang Nyonya Sitorus Sintua Murni Boru Tampu Bolon umur 67 tahun tanggalna sarupa 25 Agustus. Situa sian horong ina perempuan ya. Dile Tuhani Tuhamuna teba umur muna. Alay dakola teba umur. Dile Tuhani do hagogod di hamuna. Hai pason las niroha. Ido surung ni akaparhaladoon. Ya. Adong do surung na. Ruas pe adong surung na. Alay. Nasa hita na mangulan lo ni rohani debata. Di pasu debatado ngolutta. Alani hamuna kadongan mulak mahita sudena Maria matodita songon topik minggutta di minggu sonari di boto debatado di roham dang di dia debata di rohamido atong toktong mahita marsaor dot ibana asa terjaga paranget tahun tajaga tutur katatta pikiratta tarlumobi pikiranon molo tadok tu sasalak manang tuyana kota na baddal doho baddal mai ay ita madok ko ni dangi isiap may ta bedal unang dok kusongo ni molo di luar negeri nang bedal ya nakona good boy asa gabe good ibana asa gabe denggan ibana ate gabe tiruwa ma hita songon natoras mamudai ya nakota di hata di pambahenan dan dohot di parange di pasu-pasu Tuhani mahita saluhna amin martangi yang mahita moliate ma diho ale Tuhan nunga taruli hami di hatam nabadia na mangrupi hami lamangatusi dia ma lomoni roham dia naso lomoni roham. Ikon boydo hami Tuhan mangulahon lomoni roham. Alani
Parguguamu mahami, urupamu mahami Tuhan, mengeramoti rohanami be, pikiran nami, ate-ate nami. Ala disido ho Tuhan, maringanan di ngulu nami on. Ala ni Tuhan, hupasa tabi ma ngulu nami tuho. Ay diboto hodo Tuhan na di bagasan rohanami be. Songo dia keberadaan nami diboto hodo Tuhan. Ala ni ajari, urupi, parguguamu hami salutna. Laho mangitoko bican boy dopi hami Tuhan. Dileko hosa hanguluat di hami sahat tutiki nuaing. Jala mangido hami gomoso dopamu lehot di hami Tuhan hai pason. Gajang ni umur dohot akasinamoti na boy pake hami di ngulu nami siganup ari. Tuhan sesa masalut dosa nami. Molo na selaon hami Tuhan daus yakko. Halai di minggu sadario Tuhan. Di paingoto hami saluhutna. Asa toktong mangula hatami di rohanami be. Dang mangasahon gogo nami sabing. Dang mangasaw pikiran nami sabing. Alai dia malomo ni roham. Ido naing hulok kami di bagasan ngulu nami. Ditikyon hubok kami di tangiang pangodion nami Tuhan. Aka ruas ni huriam naing marsakap mardongan saripe nasida. Ima naratama guntaryo marpaung. Dot dini sihar mugabe boru togatorop. Nang songoni Mikael hamonangan malau. Dot Abigail mida. My love Fetri Theodora boru panggabean. Hodo Tuhan na toktong paradeon rohana sida lau memasuki rumah tangga ne baru. Pasu-pasu ma ulon nasida Tuhan ditikina. Nang songoni ale Tuhan buat kami ruas ni huriam na pidasian HKBP Keramat Jation ima Nyonya Pasaribu Nurmian boru purba. Homa Tuhan manopa inangon asa toktong manang di dia ibana marhuria sai diramoti homa ibana dohot keluargana. Nang songoni ale Tuhan di ulang tahun papitu 10 tahun inang Nyonya M Simamora Sintua Hormainta boru malau gokma umur nasida 70 tahun. Sian wek rambutan 2 Tuhan pasu-pasu ma nguluna. Jalangu nunga di jalon nasida Tuhan godang ni pasu-pasu mi di nguluna tarumobi dileko Tuhan hai pason di padauho sian ibana parmaraan mulia tema Tuhan boy rap dotami sude dohot keluargana Tuhan pinuji ma kuarmu nang ruas ni huriam ale Tuhan nang jumolo maruju ngolu inang Erisma boru de Bataraja tutup usia 41 tahun sada bulan. Tuhan hodo na mangapuli rohani amang sastro adonia tinambunan rapdot opat yanakonna na tininggal honi inangon asi roham hodo Tuhan na mangapuli mangalugogo mangalu semangat asa boy merdalan muse tujulo nerion majalo Tuhan pasu-pasumi pos dorhanami Tuhan sai di tanganmu ma nasida salutna asa dilala nasida Tuhan hodo Tuhan na basa hodo Tuhan na punan nasida ale Tuhan nang songoni wa kami to depanmu ima inang Nyonya Sitorus Situa murni boru tampu bolon nagok usia nasida 67 tahun ditiki tanggal 25 Agustus 2021 Tuhan dilion nasida ima ucapan syukurna tuhuriaon dungi
Mangaleo Tuhan bantuan sosial tu ruas ni huriam ale Tuhan gudangna 300 paket. Tuhan nunga di ulau nasida on natuari hari Sabtu. Pasu-pasu ma ulau ni ale Tuhan. Pasu-pasu ma keluarga oh Tuhan. Jala boy ma gabe sitirom manasida di tonga-tonga ni hami saluhutna asa marloba-loba hami mabain na denggan asa toktong marsangap guarmu ale Tuhan. Nang buah kami sude ulau ni huriami ale Tuhan. Sai hodo na mandongani sudiaka parhalado ni huriam nang songoni full timer. Apalagi di masa COVID-19 tongon dope sedang di tonga-tonga nami. Alani Tuhan ajari hami sudena doh termasuk rencana petugas Satgas COVID-19 di minggu depan di titik koma ke nasida di periode paupaton leon di nasida Tuhan hasadoni roha mengulah uloni asa di bagasan las ni roha hami saluhutna ali Tuhan nang songoni nunga pabakitami kepanitiaan hari ulang tahun tu 57 tahun HKBP Kramat Jati dohot pesta gotilon Tuhan hodo nama milit nasida alani dongani nasida Tuhan asa boy tarula nasida lomo ni roham jala gabe hasangapon madiho dohot las ni roha dihami saluhutna nang songoni Tuhan buah kami aka ruas ni huriami na di bagasan parsahiton nasida na dirawat di bagas nasida manang di rumah sakit. Tuhan omma kaguar-guar nasida na hujalo hami Tuhan ima amang sintua STR Siregar Yuliana boru sitohang inang sintua LRR boru sormin amang sintua B si dauruk nyonya munte boru raja guguk sobar panjaitan nyonya aritonang boru si murangkir nyonya panjaitan boru si manjuntak nyonya si manjuntak boru sihaan nyonya turnip boru si haloho nyonya nenggolan boru turnip B si barani K marpaung nyonya sintua si mamora boru aritonang nyonya pangaribuan boru samosir M marbun C tambunan RS pardede nyonya panggabian boru hutagalung nyonya purba boru silaban nyonya gultom boru tambunan halundang boru Siregar nyonya SBP Siregar boru siahan BMP marpaung Denis hasibuan nyonya siahan boru tampu bolon nyonya marpaung boru purba nyonya sirait boru sitorus hasitio TP aritonang lumongga hasibuan Festi boru sianturi TN sitorus nyonya sirait boru dolok saribu amang sintua sitorus na di rumah sakit Maria Valentina boru si ringo-ringo nyonya MT Tambunan boru si manjuntak Jessica boru marbun nyonya si hite T boru purba Marcella si hite Rosalin si hite Geral hutagaol Gradi hutagaol M si hite H simbolon P lumban gaul nyonya lumban gaul boru tobing. Tuhan hupangido kami tua depanmu nabadiai asa jama masude pamatang nasida na di bagasan pemulihan manang tong dope na di bagasan perawatan di bagas nasida manang di rumah sakit alani pandemi COVID-19 manang na so alani COVID-19 Tuhan mangasahon asni rohami dohami tuho mangelek kami tua depanmu Tuhan paherbang matanganmu nabadai pamalupon sudia kasait-sait nasidai Tuhan bolok komai Tuhan asa margogo nasida Tuhan lau mamuji pasangapon guarmu
Pasu-pasu masudia ka obat, aka ti medis, dokter, perawat Tuhan, nang songoni ka keluarga nasida Tuhan, nang mendampingi nasida. Pos rohanami Tuhan, dang di pasobuho nasida marsak, alai dileko Tuhan, asa toktong benget rohana sida mangutok ko Tuhan nang pedi bagasan hamaulon alani Tuhan pos dorohanami hodo na toktong mangalon na dumenggan di ngolu na sida dohot di ngolu ni sudia karwas ni huriamon mulai sian dakdana satu nama godang akan na di bagasan parsikolahan leon di nasida bisuk Tuhan hatauon parbinotoan asa malo nasida dapat ma cita-cita nasida karwas ni huriami na mangidohon asadong pinopar nasida Tuhan lehon ma Tuhan tu nasida hobar tulomoni roha ale Tuhan nang songoni akka naposobulung na sohot ripe dope nasida le Tuhan alani Tuhan lehon maka jodoh di nasida sa boy gabe dongan nasida sarmatua ale Tuhan nang karos ni huriami na di bagasan hasusani ekonomi Tuhan manang di dia penasida maringanan pasu-pasu mangulu nasida leon habengeto tu nasida Tuhan padao sian nasida Tuhan pandelean asiroham akan namangula manang di dia kaingana Tuhan pasu-pasu ma ulaun nasida manang di balia Tuhan manang di kantor manang di pertiga-tigaan manang di terminal manang di pemerintahan manang di swasta Tuhan hodo na toktong manarihon ngulu nami atong sa di homa pangidoan nami o Tuhan na hurang sikop doon ali Tuhan alani pasikop ma Tuhan hobar tulomoni roham marhite Yesus Kristus Tuhan nami jalo matangiang namion amin. Tong tapasaha ma peliata marede mahita sian buku ende nomor 170 sada ayat sada. Doma ayat aku di. Tambai maha porseaku Togunaan tu surga papi torlakaku Ala aku
tatangnyakon ma peliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut slion-leon na denggan. Dot nasa uli basa na mauliutus. Hupasatami masya na nilihon mi tuhami pelian nami tuho. Sejalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nislan-lan mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Sai pinorbadia maguarmu. Se Roma harajaonmu. Se saut malomani roham di Banua Tongaon. Songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu panguncunan. Balua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jala-jalo hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Ala nunga sipul ibadah minggu pukul 10.30 alai dang sipul molo asni rohani Tuhani di pasu-pasu mahamu saluhutna. Selamat memasuki minggu neparu. Tuhan memberkati kita semua. Ora samang inang alalas di rohani inang situ aku rumah lau adong do snack kan dibagi di joloni gereja tak. Jadi asa sebelum tabangan matangnya mahita kapasa darwata puji-pujian Tuhan 12 niroha di pasahat rohanami sian asi niroham Tuhan dilihat kodok kajeng umur di inanami situ aku rumah lau
Ali Tuhan las rohana sida di paradi do panganon snack di hami ruas. Atong Tuhan pasu-pasu mas panganoni gabi mo baru di hami Tuhan. Mau lihat tema diko. Amin.